Nedeljna utakmica između domaće Sloge i Beogradskog Partizana imala je izuzetan takmičarski značaj za obe ekipe. Pobjeda u ovom susretu značila je za domaćine gotovo siguran plasman u play-off Super Lige Srbije, dok poraženi mora da vodi borbu za opstanak u play-outu lige. Značaj utakmice je doprineo da igra bude žestoka, ali fair, pa ipak domaćin Sloga je tokom cele utakmice bio u vojstvu i samim tim obezbedio pobjedu sa rezultatom 31:26. U pobjedničkom timu igralo se baš timski. Petorica igrača su postigla po 5 golova od kapitena Pavlovića, Krsmančića, Spasića, Gojkovića do Mladog Milenkovića, koji je možda uz golmana Dimitrijevića bio i najbolji igrač ovog susreta. Čestitao bih ekipi Požege na zasluženoj pobjedi. U ovoj sjajnoj atmosferi mislim da su pokazali da su trenutno u boljoj formi i da imaju širi roster igrača i da su nekom agresivnom odbranom natjerali nas na neke tehničke greške koje, mislim, mlada smo i neiskusna ekipa, ali koje sebi ne smijemo da dozvolimo. Imaju sjajnog Krsmančića koji predvodi taj napad sa Pavlovićem koji je sigurno jedan od najboljih lijevih bekova u ligi i nismo baš imali rešenja za njihovu igru. Dok mi u napadu nismo ništa pokazali, imali smo mnogo tih tehničkih grešaka, nismo ispoštovali te stvari slačinite koje smo dogovorili da ne pravimo te tehničke greške, da ne žurimo mnogo, da ne strljamo, ali ipak neiskustvo je pokazalo svoje, ali čestitao bih ekipi Požege i svakako da je uvijek lijepo igrati u ovakvoj atmosferi. Prvenstveno želim da se zahvalim publici koja nas bodri iz nedelje u nedelju, znači sve bolje i bolje. Danas je bila fenomenalna atmosfera. Što se tiče igrača Partizana, držali su se do nekog 15. minuta, ali mi smo pokazali, i pored umora od prethodnih utakmica protiv Bugara i Šamota, opet smo pokazali da imamo snage. Na svu sreću, igrači su svi zdravi, niko se nije povredio. Sad nas u sredu čeka još jedna teška utakmica u Beloj Palanci, Kup Srbije i tako. Cilj kluba je bio taj play-off, mi smo to teoretski obezbedili, ali čeka nas naredne subote utakmica u Kaću, koja će biti vrlo teška, oni su teški domaćini, dobri su kod kuće, vidjet ćemo, mi ćemo dati sve od sebe da obezbedimo play-off. Čestitam protivniku na fair, korektnoj, čvrstoj igri, svojim igračima i naravno publici koja je ovaj put pomogla u tim nekim trenucima, a bilo je i onako, kako da kažem, pomalo teških trenutaka. Nije bilo nešto kritično, ali je moglo da bude. Nama ostaje da se dobro pripremimo, najviše možda odmorimo igrače i da za naredni period izuzetno gust ritam utakmica pokušamo da ostvarimo taj svoj cilj i da uđemo u play-off. Na vrlo dobrom smo putu, samo trebamo da budemo pametni i da vidimo kako ćemo rasporediti snage. Sada nam sledi utakmica u Beloj Palanci u sredu, koja neće biti ni malo laka. Da bi ih odmah posle tog prilično dugačkog puta vratili se nazad i morali već vrlo brzo da putujemo u Kać Jugoviću. Evo vidim da je odigrano nerešeno sa Zvezdom. Oni igraju potpuno rasterećeno i sigurno to neće biti utakmica kao ovde, kada smo ih pobedili nekom velikom razlikom, sada će to da bude mnogo teže. Naravno, u ovom mesecu sledi jedan pakao od utakmica. U tom momentu kada trebamo da igramo sa Dinamom ili Zvezdom, nama dolaze Islanđani, pa onda moramo da putujemo na Island. Vidjet ćemo kako će to sve proći. Ostaje da tempiramo formu i da se usredsređujemo samo na utakmice.